Aumai sauo i le mafutaga. Aumai sauo i le mafutaga. Mafutaga e faaleagaga. Aumai sauo Taitai mai se agaga i le mafutaga. Aumai sauo i le mafutaga. Aumai sauo i le mafutaga. Mafutaga e faaleagaga. Aumai sauo Taitai mai se agaga i le mafutaga. Pe le o totoe ea nisi o lou auaiga, O i latou na e le i faaolaina, Po o lou tama, po o lou tina, Taitai mai lona lima. Pe le o totoe ea nisi o lou auaiga, O i latou na e le i faaolaina, Po o lou tina, po o lau toeaina, Taitai mai lona lima, Aumai sauo i le mafutaga. Aumai sauo i le mafutaga. Mafutaga faaleagaga. Aumai sauo Taitai mai se agaga i le mafutaga. Pe le o totoe ea nisi o lou auaiga, O i latou na e le i faaolaina, Po lou tina, po o lau toeaina, Taitai mai lona lima, Aumai sauo i le mafutaga. Aumai sauo i le mafutaga. Mafutaga e faleagaga. Aumai sauo, taitai mai se agaga i le mafutaga. Faafetai Tama i lenei vaega o le aoauli. Mafuta ma le aiga i luga o upega tafailagi, matou valaau, matou faasoa, ia o se faamalositino foi mo vaiaiga ma vaitau mafutaga. Ia o se vaega faaleagaga foi e tau ane ma matou toe aoaoina. E tupu ai le fiafia ma le olioli ma saga faamanu o lou suafa paia. Na tasi mai e lenei aoauli, faamanuia atu i upega tafailagi. Foi le viiga ia te oe lo matou Atua ona o Iesu. Amene. Faatalofa atu i le agai mai o le tatou aiga. Ia le Alii, talofa, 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 talofa lava. Faatalofa atu o le tatou fale ua Alisi Global Kingdom, e le gata foi lea, ia o le susuga i le Faatonu, e le gata foi lea o auauna tau a le Atua, le aufaigaluega paia a le Atua, malo le soifua. Faatalofa atu lau susuga i le feagaiga lenai, malo le malo le tau, ia malo foi le auai ma le tatou mafutaga. Viia le Alii. Viia le Atua. Faatalofa atu foi i le agelu tau. Viia le Alii, te iloa po ua mae a se lua o le a se lua togafiti fai lenei vaega o le aso. Viia le Atua. O lou avatu le faatoa lelei mai le ulu o le tatou telefoni. Viia le Atua, faafetai tele ai i le Alii. Ia, la alu atu loa ma le tatou fesili muamua, faatalofa foi le aiga o le Faatuatua o agai mai. Ia, o ulu lava siaina le tatou polokalame. Faafetai. O le fesili muamua, o tali le sao po o le sese. Tali le sao po o le sese. O Iosua ma Kalepo na o la siia i luga ia lima o Mose a o tau le taua. Ua vaivai Mose ona sii le i luga o ona lima. Talofa atu Anthony Tanuvasa. Talofa, talofa Tanuvasa. Viia le Alii. Ia, ua vaivai Mose i ua vaivai Mose le siiga i luga o ona lima, ia ona faasaga atu lea o Iosua ma Kalepo sii i luga o ona lima, faamalosi atili ai le autau sao pe sese. Viia le Alii. Talofa atu le masiofo lalelei. Haleluia, Sarah Tanielu Bretta, malo faafetai mo le faatalofa, viia le Alii. Haleluia, le ua tali mai le agelu tau e sese. Tali mai le agelu tau e sese. Sii i luga e Iosua ma Kalepo lima o le auauna a le Atua iā Mose. Anthony Tanuvasa sese. Ia, ua tali le tatou fesili, faafetai. Lea ua maua mai, tali mai le tama mai Tafuna Amerika Samoa, sese. Tali mai le faifeau lea mai Falelatai, sese. Ia, le agelu tau lea mai Saanapu, sese. Tali le tatou fesili, e sese. O taimi na tau ai le taua, o Iosua sa taua le taua ma Kalepo. A o io a o le toeaina o Mose, a o le toeaina o Huro, le, ia, Huro, ia, talofa, o Huro ma le tama o Arona, talofa atu le avepasi, talofa i lau susuga le avepasi. Ia, a manuia ia foi le taamilosaga o lenei aso. Ia le Alii, aua le fai ma e tago ai meaai a tamaiti i fasi o se tamaitiiti ai ma inu e mamao le ala. Ia, o le isi a tatou fesili, o le isi a tatou fesili. O fea le nuu e sau ai le perofeta lea o Amosa? O fea le nuu e sau ai le perofeta o Amosa? Faafetai, faafetai Tito mo lou aao, ese le manaia o lou aao. Ia faafetai Jema, talofa, talofa. Ia ua tuai mai oe, ua muli tolotolo tamauli. Ia ua leai se tulaga o le tolotolo, ia pau lava ua malolosi tele vaa matou i inei i Upolu. Ia, viia le Alii, ia ae toe, e le uma ai tutoatasi, e le uma ai foi mea e fai ai tuuga vaa. Ae o e toe faataitai i Savaii le tou vaa, ia, viia le Alii. Ou te alu atu foi au ia e fai sau au faataitaiga i le vaa i Savaii, tatou uma lava o Savaii. Ia, lea ua tali mai Jema o Tekoa. Tali mai Jema o Tekoa, o fea le nuu e sau ai le perofeta o Amosa? Tekoa. E u tali mai Anthony Tanumasa, Tekoa. Lua tatou tali, Jema. a ma le tama mai le Paleona Fagaaima Tekoa. Manaia le faaiuga o polokalame nei, manaia tuugavaa oka se aulelei o feaga mai alii. Ia, ua iu ma le manuia le faamoemoe, leai se mea e tusa ma le manuia o le faamoemoe, leai se mea o faaletonu. Ia, a foi la lena, ia, ua malosi foi le auvaa leoleo ia, koleni ua a foi e naunau foi latou, naunau uma lava. E tele tagata sa petipeti, tolotolo o tamauli, telefoni ma little arena ae le i pekia ae silasila vaa o leoleo, a o lea ua fai atu sole mua le vaa o leoleo. Ia, viia le Atua. Ua tali le tatou fesili o Tikoa. O Tikoa lea na e agai mai ai le perofeta o Amosa. O ai na ia faaigoaina le aai lea faaigoaina na faaigoaina ina o sautau mai i agelu o felelei solo i le ala. Fai mai lea o le, o le, fai mai lea o le tala a le, a le tagata lea, faaigoa le mea lea o Maanaima. Na faaigoa ai le mea tau o Maanaima. O ai le tagata lea na ia faaigoaina le igoa o Maanaima? Faafetai mai, faafetai le agelu tau lea ua maua le kopi o Tikoa. Ua maua le tikoa a si tama lea, leva na tauvalaau ia Sara po o le a foi le igoa o le, ia lea ua maua mai. Ou te iloa o le a taumafai atu lava le tanifa o le vao ae leaga e faigata e ofo ai tagata ona o le nuu e i uta le vao. E o uta le vao, ia ae a sau loa la mua e tai pei ia a le mea foi lele o le o le cool running a le mea lea na mua ai Jamaika o le nuu e le o le nuu o le e o le nuu e, e la e vevela le nuu e leai ni ni aisa ae mua Jamaika i le le tuuga. Ia faafetai lea ua maua mai le tali o le tatou fesili lea ua amata mai le tali o Iakopo. Ia, a le ua tau atu, ua leva ona tau suesue mai se auala tau aumai ai le tikoa a si faifeau. Ia, ae a, o le, ia leai, o tatou o tagata e masani i le uu, masani i le motu. O le, o le pau o le popouli e pau toe tupu, ae pau loa le mea mosui, ia e pau lava pa e le toe, toe agai mai. Lea ua tali mai ia Nanai, Iakopo mai Saleaula. Faafetai, faafetai. O ai na faaigoaina le eleele lea e taua o Maanaima? O le eleele na tau mai ai le tagata o feoai ai agelu i luga o i ai le au a agelu. Feoai ai ma pepese ma aleluia. Sau loa le tagata faaigoa le eleele lea o Maanaima. Lea lua tatou tali. Na, na loto nuu a le mea taua a, ae aua tatou te faanoanoa. Aua tatou te faanoanoa pe le lau faamafanafana atu le faamafanafanaga o le oti. Tou te faanoanoa pe o le mafaufau o isi. Faalua na taaalo le ai Niusami ma le tanifa o le vao. Ia e le o maua se avanoa o le tanifa o le vao. O lona uiga la e tatau ona toe foi le tatou nuu e o e toe fai lelei se avo. E o e toe toe vaai faalelei po o ai le tagata lea e faaletonu. A Kenese 32 foi muamua e oo le lua, ia ua tali le tatou fesili. Tali le tatou fesili lea o o Iakopo e ona le upu lea. Aleluia. O Maanaima, a, tusa o le igoa lea o Iakopo na ia e ia faatulaia le igoa lea. Ia, faafetai lea ua ua tau mai le le sa o le le sa mai Satupaitea o le vaalele o le sami ma le tali ia Iakopo. Faafetai, faafetai le tama lea mai Maleponi. Ia, faafetai malo tapuai i le sa mai Salafai. Aleluia, ua maua le tatou tali, ia lea ua sau ma le ia lea ua sau ma le tali a le a le agelu tau Iakopo le uncle o Tiafau. Ia, faafetai, ua tali le tatou fesili o Iakopo, a na faaigoaina le eleele lea o Maanaima. O Filipi le nuu muamua la tali le sao ma le sese. Tali le sao ma le sese. O Filipi o le nuu muamua lea i Europa na o latou talia le talaiga a le aposetolo. Sao pe sese. O Filipi o le nuu muamua lea i le, i le atu Europa na o latou tala, na o latou talia le talaiga a le aposetolo. Sao pe sese. Ai ma inu e mamao le ala. Talofa atu i le tinā mai Haleluia mai Hawai'i, tinā tatalo Mareta Crichton, talofa, talofa. Le ua agai mai le tali mai ia Tema, sao lelei. Sao lelei. Talofa atu Lome Ioane Scanlon. Ioane Scanlon, talofa, talofa, viia le Alii. O Filipi o le nuu muamua lea i le atu Europa na talia le talalelei sao pe sese. Nanai, sao toe sese. O faapea mai Tema o le galuega mataupu 16 fuaiupu 12. Mike sese. Toe tasi se tatou tali. Ia auina atu le tali o le tatou fesili. Tali mai le agelu tau sese. Tali mai le aiga lea o Tanuvasa family a sao. Anatogia, talofa, talofa. Ia. Anatogia manuia lou vaa ananafi i le aso Gafua. Ia, lea ua tou fa nei. Faafetai, malo le tapuai. Praise God. Mareta Crichton e sao. Sao mai ia Mareta Crichton, sao mai ia Mareta Crichton, se mai ia Anatogia, sao mai ia mai ia Anthony, sao mai sese ia Mike. Sao mai ia Gemma. Ua tali le tatou fesili. Ia faatalofa atu i teine o le laulii Amerika Samoa le moli o le ava. Ia viia le Alii. Faafetai mo le faatalofa. Ua tali le tatou fesili e sao. Taulia o le mataupu e 16 na e talanoa mai ai Paulo ia O le tusi a galuega la e faapea mai e moe Paulo ae vaai i le faaaliga, sau i Maketonia nei. Ae alu atu Paulo, ia o le nuu muamua lea na sopo atu ai Paulo i le vasa tau agai i o i le nuu o Filipi. O le nuu muamua lea na amata ai e fafine, haleluia, amata ai le talalelei i Filipi. Viia le Alii. Sao lelei. Sao lelei le tali, o le nuu muamua lena o Europa, ia po o le atu Maketonia, po o nuu o Eleni, o nuu uma na o nuu e i totonu o le konitineta o Europa. Viia le Atua. Ia, praise God. O le le isi a tatou fesili, o ai le igoa o le fafine na amata le talalelei i Filipi? O ai le igoa o le fafine na amataina le talalelei i Filipi? Ai ma inu e mamao le ala. Ia. Faafetai mo le teu fugalaau. Ia, te iloa lau teu na sa teu sa e taputapua'i mai ai ia mo lou vaa, ia manaia tulaga foi o le ta telefoni a. Viia le Alii. Ia, ua ia lea ua tali mai Gemma, o Litia le igoa o le tamaitai, o ai le igoa o le tamaitai na amataina le lotu i totonu o Filipi? Ia, na Litia mai Tuatira. Ai ma inu e mamao le ala. Haleluia. Lua tatou tali, li, Litia mai Tuatira, tasi le tagata e ona tali e lua. Haleluia. O ai le igoa o le tamaitai na faatu ai le lotu i Tuatira? Solofua Ioane, talofa, talofa, talofa lava. Manuia le agai mai. Ia, le au faapea mai, ana o Litia mai le mai Manono. Anthony Tanuasa, Litia. Marita, Litia. Tali mai Hawaii, Litia, tali mai Amerika Samoa, Litia. Ia, tali mai foi Manono. Tali mai i le nuu o Manono, Litia. Ia mai ia Tema, Litia. Haleluia. Ia. Ia, sao lelei, sao lelei. O, ia. Sao lava, sao lava. Leu tali mai Mike, o Litia. Magai mai loma le tatou supo o le, o le chicken soup, ia lea ua agai mai nei auli. Ua tali le tatou fesili o le tamaitai e igoa ia Litia. O na foi ua maua mai lona nuu e sau ai, e sau mai Tuatira, e se le manaia a. Ia le alii, faafetai. Fai mai Iesu a o tautau i luga o le laau. Fai mai Iesu a o tautau i luga o le laau. Maria, faauta i lau tama. Maria, faauta i lau tama, o ia o Ioane le Baptiso. Tali mai le sao po o le sese. Na fai Iesu iā Maria o tautau lo tatou Alii, faauta i lau tama o Ioane le Papatiso. A o tutū i lalo ma Maria ma punonou i le punonou i le satauro. Aleluia. Lamb soup, a fato soup, o ka kele le supo o lenei taeao ale. Aleluia. Sa'o pe sesē. O upu a Iesu na fai iā iā Ioane le Papatiso, fai mai, Maria, faauta i lau tama, faatau iā Ioane le Papatiso. Tatou fesili sa'o pe sesē. Lea ua tali mai Ana Togia sese. Tali mai Tema sese. Silasila ane Iesu o tangi Maria a la e tu ai ona tafatafa Ioane le Papatiso. Fai mai le tala a Iesu iā Maria, Maria e faauta i lau tama, la e talanoa iā Ioane le Papatiso, sa'o pe sese, Mareta Crichton, sese. Sagosago supo a lea o le aoauli, sagosago supo. Tanuvasa family, wrong, sese, i ia le alii. Toe tasi se tatou tali. Tali mai le agelu tau, sese. Ua tali le tatou fesili. Ua tali le tatou fesili e sese. E le o, e le o Ioane le Papatiso. Faauta i lau tama, o Ioane le atalii o Septaio, la e nonofo, la e tutū atu i lalo ma fetagisi ma Maria. I ia le Alii, taimi o faanoanoaga ma faigata, ia ala ia isi ana, ala ia se tagata e faamafanafana atu, ia ma faamalosiau. Tala Iesu, a o tu Ioane le atalii o Septaio o le soo alofagia, o le soo foi lea e taua o le soo fai o le faaevagelia. Aleluia. Faapea ane ai ia Iesu iā Maria faauta i lau tama. Ia ae le ua leva na oti Ioane le Papatiso. Ia faafetai, faafetai. O le isi a tatou fesili. O fea o mea nei na muamua, na muamua tupu i le Tusi Paia? O fea o mea nei na muamua na muamua tupu le Tusi Paia? O le fafine Samaria po o le taelega i Petesa. Talanoa Iesu ma le fafine Samaria ma le taelega i Petesa. O fea o mea nei na muamua tupu? O fea o mea nei na muamua faatino e Iesu? Ia, o le isi foi uso lena o Iesu, o le isi foi uso lena o Maria. O, Mar o le au uso uma a teine ia na o e ese mai ai iā Maria le Makatara. A o tagata uma Salome ma Maria ma Maria, o le au uso uma teine na. Ae o ae ese mai ai Maria le Makatara. O ai na mua fea le mea na muamua tupu? Na muamua talanoa Iesu ma le fafine Samaria pe na muamua faataele le oi pe na muamua le taelega i Petesa, le vavega i taelega o Petesa. Lea ua agai mai le tatou tali muamua mai ia Tema, fafine Samaria na muamua. Ana Togia na muamua i le fafine Samaria. O fea o mea nei na muamua faia e Iesu? Jema, Ioane 4, fafine Samaria, a le mataupu e lima taelega i le vaitafe o le vaitafe o Sili. Faafetai. Lea ua sau le macaroni soup. Ia agelu tau muamua le fafine Samaria. O, leai, leai, o le taelega i Petesa a o Mareta Crichton muamua le, ta, le fafine Samaria. A o Mike o le taelega i Petesa. A Tanuvasa family muamua feiloai ma le fafine Samaria i le mataupu e fa ae faamalolo le tagata ma'i i le taelega i Petesa. Ia, muamua le fafine, muamua le fafine kuā. Ia, faafetai, faafetai. Ua tali le tatou fesili. Na muamua le fafine, le, na muamua talanoa ma le fafine mai Satupaitea, ae mulimuli, ae mulimuli le taelega i le vai o Sili. A, o le mataupu e fa o le tusi a Ioane, na e talanoa mai ai i le feiloaiga a Iesu ma le fafine Satupaitea, ia ae mulimuli ane, ia fe, o le tuafafine la lea o, o Tiafau, ia le fafine lena, a o le, a o le, a o le taelega i Petesa, ia na mulimuli po o le taelega lea na fai i le vai o Sili. Faafetai ua maua le tatou tali muamua faamalolo muamua le feiloaiga ma le fafine Samaria ae mulimuli ane le fafine lea ia ua ua tau na fai se faiga i faifeau ia. Ia, faafetai, faafetai mo tali o tatou fesili. O le isi a tatou fesili, tali le sa'o po o le sesē. Sa'o po o le sesē. O le upu a le agelu, upu a le agelu iā Tavita, o oe na le toa malosi. Le upu a le agelu ina ua sauni Tavita e tau ma Koliata. Fai mai ia le agelu o oe na le toa malosi, sa'o pe sesē. E ua iloa foi la alii, ua iloa foi la alii ana e o le faamalologa ia e tatau ona fai sili leaga o le vai vaitafe matautia e ta vaitafe e taele ai le tama o Taemanu Tavae. O oe fai mai le tala a le agelu iā Tavita, o oe nā le toa malosi, te ma sese. Tiafau, pei a e sese. Anatogia sese. Agelutau sese. Mareta Crichton sese. Aimainu, e mamao le ala. Viia le Alii. Haleluia. E tatau ona taele le vai galu e mageso ai. A e fia taele loa i, i, i se vai mageso e te taele i le vai galu. Ia lea ua sao ia, o le vai lea i Puleia o le vai e tafe mai Sili, sese i Puleia. Ia, ua tali le tatou fesili, tali le tatou fesili, ia e sese. O le toa malosi o Kitiona sa fai ai le tala a le agelu, ae le i faia iā Tavita. Tali mai Anthony o te sese. Ia sa fai iā Tavita, a sa fai iā Kitiona ae le o Tavita. Faafetai mo le tali. Viia le Alii. Praise God. O le isi a tatou fesili, aleluia. O le Fai mai ia le tala, fai mai le tala a Kitiona, a fai mai le tala ka a Iosua, ia tumau le la i luga o Ieriko. Ia tumau le la i luga o Ieriko. Sa'o pe sese. Tumau le la i luga o Ieriko, taimi na tau ai le taua i Ieriko. Ia, haleluia, ua valaau ai loa Kitiona, ia tumau le la i luga o Ieriko, sa'o pe sese. Ia, e leai ni vai taele i Falefa, na o le vai mageso ala le alu ane ai le afu, le afu lea e tafe ane i Falefa. A, e, e kuʻu i ai e, e sauni aku ma, ma solaua ia fa kaamu ma kongi e laku kaamu. Ia faapena. Fai mai le tala a Iosua, le ua tali mai ia Jema, e sao, e sao Iosua ae sese le nuu. Ana togia sese, a tama o le vaigalu sese, Paleona sese, Teine o le Waikiki sese. Ia, lea la ua faapea mai e sese loa i Ieriko, a o luga o Otahuhu. Kele mea faaletonu lea o Otahuhu a, le kaukau ai le kauaa. Lona uiga le sao pei a Otahuhu lea e tau ona tu ai le la i luga alii. Ia, ua tali le tatou fesili, malo le tali fesili, ua tali le tatou fesili. Aleluia. O Aleluia, ia o le, o le la na tu i luga o Kipeona, ia o le isi igoa o Kipeona o Tahuhu. Ia, na sao le, sao le tagata a, ae sese le nuu. Ia, faafetai. Na o le tali sao na o le tatou fesili. Mai le talaiga atoa a Paulo e tele lona ua manaia le talaiga a Paulo ae i ai lava le nuu faapitoa sa fia oo i ai Paulo. Na faapea ane ai Paulo, pe a finagalo i ai le Atua ou te oo i ai, o ai le nuu lea? Tele nuu na laasia i le talaiga a Paulo, ae na iu lava ina tautala Paulo pe a finagalo le Atua, ou te oo i le nuu lea. O ai le nuu lea? Sa mau naunau i ai le aposetolo e fia oo i ai. Haleluia! Ae na iu lava ina faataunuu i ai lana faigamalaga. Fetuufou Maiava, talofa atu i i le matagi malosi mai Wellington, ia, ma le nuu o le, o le ao paepae. Talofa, talofa, talofa lenei vaega o le tele nuu na taamilo ai Paulo, ae sa i ai lava le nuu na focus i ai pe a finagalo i ai le Atua ou te oo i ai. Ae na faia lava e le Atua e tusa o lona manaoga. O ai le igoa o le nuu lea na fia oo i ai Paulo? Kolose. Lea ua tali mai ia Tema o Kolose. Tele nuu, tele nuu na afea le faigamalaga ma le talaiga a le tagata, ae i ai lava le nuu na faatumutumu i lona mafaufau e fia oo i ai, ona o le nuu na o lo o agai mai ai le tele o agaga faasalavei. O lo o agai mai ai agaga faasalavei na moomia e le aposetolo e fia fia oo i ai. Pe a finagalo i ai le Atua, ou te oo i ai le aai lea. O lana tala foi na na fai ia Korinito, Korinito, ke fia oo a i le nuu lea. Ae a finagalo i ai le Atua, ia, ia faia le mea e finagalo i ai le Atua. Manaia le tatou tuuina atu i le Atua o mea uma lava. Haleluia. A o le nuu mulimuli foi lea o lana faigamalaga, e ui tele afatia, tele fita, na taumafai a, ua na iu ai na faapea atu le Atua, ia e molimau foi le nuu lena. Pei ona e molimau iā Iutaia, ia faapena ona e molimau i le nuu lena, i le matautia o le Atua lea e te auauna i ai. Ia, viia le Alii. Le o uiga la lea ua fai mai ia le ia le ia le tali lea na muamua mai ia Kolose e le o Kolose. Aleluia. Ai mainu e mamao le ala. fita ma le faigata ae faatoa taunuu le tagata lea i le aai ma le nuu lea na ia naunau, na ia faapea atu ai lana tala, a finagalo i ai le Atua, ou te oo i ai. Tuu atu i ai Tesalonia, lea ua aveese Kolose, tuu mai Tesalonia. Malo foi, malo le tali. Lea ua tali mai Anthony Tanuvasa Roma. O Roma. Fai mai lana tala Koronito. Ou te fia oo lava i le nuu lea, ae a finagalo i ai le Atua, ou te oo i ai. Fai mai lea o le tala a o i ai ia Paulo i luga o le ua a o i ai Paulo i luga o le o le olo ua toso i ai e taitai ae te i le sau o le agelu fai mai ia te ia Paulo tuai e tigaina ai faiga Ierusalema alii ae vaai oe O mea uma lea na e molimaua ia Ierusalema, e faapena foi na foi na e molimaua i le nuu lea na e agai atu i ai. Na e agai atu i ai, le malaga fai, o le malaga afatia le malaga. Ae na faataunuu ai e le Atua. Sau o le molimau na e molimau i Ierusalema, o le molimau foi na e te molimau ai i le nuu lea. Aleluia. Ia, o lea ua tali le tatou fesili, o le Malo Roma, o le Malo agagata ma le Malo sa naunau Paulo. O i na foi na oti ai Paulo. Na alu atu Paulo i le taimi muamua na saoloto Paulo ae a e le i tuua ai ae vaai tagata oka sole le mumu o le lauga le mu ae a o le manaoga lea o Paulo ia oo lana savali i le nuu lea leaga o le nuu Haleluia, o le nuu lea lea na Haleluia, na o latou faasatauloina Iesu. O le nuu lea o le ata o le manu feai. Viia le Alii. Ia, na ua tali le tatou fesili o Roma. Praise God. I le taimi na susunu ai e Roma i le TA e 70 le malumalu mai Ierusalema. Faafetai Anatogia ma le tali o Roma. Ia. I le TA e 70, o ai le Kaisala na tulai mai le taimi lea i totonu o Roma? Ina ua susunu e Roma le aai i le TA e 70, ua taunuu ai le upu a Iesu. Tagi Iesu ma faapea, ana outou iloa e outou mea tou te manuia ai i Isaraelu, Ierusalema e, ana outou iloa mea tou te manuia ai, a ua lilo i la outou vaai. A ua lilo i la outou vaai, auā ua outou le iloa le aso ua asia mai. Ia e iloa taimi uma e asiasi mai ai le Atua. Aua ne i lilo i lau vaai, Keriso. Aua ne i lilo i lau silasila. Haleluia. A ia e manatua Keriso i taimi uma, o le lamepa e susulu, e te le sē ai. Aleluia. E fai mai ua lilo i lau vaai. Ia. I ia le Atua. Nāna tulai mai ai ia le agai atu o le aposetolo ma agai atu ia sauaina atu lana faigamalaga e oo i luga o le vasa. a o lona faamoemoe. Na i ai le Atua i luga o le vasa, fai mai le agelu iā Paulo i luga o le vasa, Paulo, o tagata uma lava tou te malaga, ua ou tuuina atu ia te oe. Ua ou tuuina atu ia te oe tagata uma lava. Viia le Alii. Praise God. Na taunuu le malaga a le tagata. Fai mai tala Tusi Paia e tele taimi na i ai Paulo i Roma na o. Lua tausaga na saoloto ai Paulo i Roma. Ae le i, ae le i nofo ai lana talaiga. O ai le Kaisara i le taimi lea o le TA e 70? TA e 70, o ai le igoa o le, o le Kaisara po o le Kaisa lea na ia faa, na ia, haleluia, faaleaogaina pe taunuu ai le upu a Iesu e tou vaai i nei mea, e leai se mea e totoe, maa o lenei falesa, o lenei falesa tele, e liu efuefu i lalo. Na faataunuu lava i le taimi na omai ai Roma. Roma i le tausaga e 70 TA, a o ai le Kaisara? Tali mai Tema, Kaisara Aukuso. Anatogia, Kaisara Aukuso. Lua Kaisara ia ua agai mai. E taua o Caesar August a ia Caesar August mai ia Jema Caesar August mai ia mai ia Anatogia. Tele le mau kaisa i le Malo o Roma, a o ai le kaisa tonu a lea na faataunuua i ia le alii. Ia, o le taimi lea o le fanau mai o Iesu, na fanau Iesu o i ai Kaisara Aukuso. A, ia na faasolo atu ai lea pe fa ea isi Kaisa faatoa tau le Kaisa lea ou te talanoa atu ai. A, e le o Kaisara Aukuso la, o Kaisara ni, a, tagata le igoa ia Titus, a, ma taulia ai foi Nero, a, na uma loa Nero, sosoo atu loa Nero i le taimi o Paulo. Haleluia. O Nero i le taimi o Paulo lea e, e faapea ia, ia le tala, ia le 666, o, o fuainumera o le tamaloa na, o le 666, ia ae leaga e tele mau 666 pe a viia le Alii. Ae na tusi e Paulo e le i taua le igoa o Nero ona o le taimi na o la e i ai Nero i le taimi lea, a, ae le i taua e Paulo le e le i taua e Ioane le I mean ono Ioane, e le i taua e Ioane le 666 e faapea o Nero, a na tau o le 666. A o le Kaisara Aukuso na tu mai i le taimi na fanau ai Iesu, so atu ma isi Kaisara pe lua oo loa ia Nero, tau atu loa ia Titus, Kakala o Tito, o ia nana ia talepea i lalo ia e uma sa ia i le falesa ae tuu ai tafatafa ina faatu ai le ata o faatu ai lona ata ina i Ierusalema. E faapena foi le malumalu le ua tapena mai ai le malumalu lona tolu, le ua tapena mai ai le, le nuu o le Atua ma le manu feai. Haleluia, o ina fa mai, haleluia, latou te aveeseina ai le taulaga e fai soo, ua leai ni taulaga e fai i le, iā Iesu Keriso ma le Atua, ia ua ese le mea e fai ai. Ia, le faapea mai le agelu tau o Kaisara Aukuso, le o tau o Titus, a, ae vaavaai le tagata na e te maua i to. Ia, le Tiperio o le isi foi na Kaisara. Aleluia, a o Tito, Tito, T-I-T-U-S, a viia le Atua. A o le tala faasolopito la, o le taimi o le tagata lea, o Tito, aleluia, i le faamaumauga o ia lea, Kaisara Nero, e le o Nero. E ui na matautia foi le tagata o Nero, ae le o Nero na ia talepea i lalo le, na taunuu ai le upu a Iesu, siomia Ierusalema e aua le taua. A o Tito, Tito la lea foi mai Anatogia, lea ua e sau. Tito tonu ana. Me o ia lea na tulai mai lea taimi. Ia, e foi sau tusi, sau sau dictionary ia tilotilo i ai pe te maua ai le igoa o Tito, T-I-T-U-S, ia tilotilo ai ma e vaavaai mo nai pe tatau foi e tā i luga o lau lau faeau pe gatafailagi, ia tilotilo ai le tagata na po o le a sana mea na fai ia Ierusalema. Ia, o le isi a tatou fesili, aleluia, o le tatou toe fesili lea. Praise God, praise God. Ia, o le tatou fesili. O ai e ana upu ia? O ai ana upu ia? Ua matou faalogo i ia mea, ona liusuāvai ai lea o matou loto. Ina ua matou faalogo ia mea i le matautia o lo outou Atua, ona liusuāvai lea o matou loto. O ai le tagata e ana ia upu? Faamanuia le Atua i le aiga o le Faatuatua i lenei vaega o le aso. Aleluia, agalelei atu le Atua. Praise. Leai. O Tito na o le o le o le o le faiga o le au o le ausitaulaga a le Atua. Ae e te maua a Titus na i totonu o le afo a o, o Tito o le atalii faaleagaga na o Paulo ese mai Tito na ana a o Tito lea e e autu o Tito o le o le Kaisa, he is a Caesar from Rome. Na uma loa ia Nero sosoo atu loa e Aleluia, praise God, sosoo atu loa ma le tagata na igoa ia Tito, ae ese ai Tito lea na tuu e Paulo, ia o le atalii faaleagaga lena o Paulo. Lea ua tali mai Anatogia, Aleluia, ua matou faalogo ia mea ona liusuā mai ai lea o matou loto, mai o upu a Raava, Tema, Raava i tagata o le nuu. Aleluia. Ia, tali mai le agelu tau, Raava, fafine gataivai. Vai. A, sole, e se mafia, Raava, e leai se mea la kau ai foi o e nuu o makou. Marietta Crichton, e leai ia se Raava i makou nuu. E le kau le kou nuu o Saanapu. Me tau le vaigalu. Ia, tali mai Marietta. Ia, ia, Crichton o Raava. Anthony Tanuvasa o Raava. Hallelujah. Ia faamalo foi Jema le onosai le vasega ula vavale ia o oe ae tuu atu i faasalaga o le aualii na. Tali mai le tama lea. Aleluia mai Maleponi. Aleluia le fafine mai soo mai so o se alalafaga. Haleluia. Ua matou faalogo ia mea. Haleluia. Ona liu suā mai. O ka o kai se tala a le fafine sole ese le manaia. Ia, faafetai le aufaigaluega, ia faafetai foi le auuso, faafetai i nai, nai tuafafine a fafine o le tupu i le tatou polokalame. Viia le Alii, ou te iloa la o i ai se isi mea matagofie faailoa i le Alii ia te oe, ia ma tatou tuutuu atu laga lea ua tatou o atu i aso faigata. Aleluia, o aso ia na talanoa mai ai le Tusi Paia. Aleluia, tatou te fesagai ai ma tiga ma faigata. Lea ua tatou agai atu ai, ae malo le onosai, malo foi le faatoatoa. Ia faamanuia atu le Atua i auauna a le Atua e pei ona tatou o i ai, e le gata foi le Atua Fafine, Hawai'i ma Amerika Samoa, malo le soifua, Niu Sila, Ausetalia, ia, ia manuteleina mai le Alii. Ua tali le tatou fesili, ia, o le, o lena, o lena, o le toeaina lena na tu. Praise God. Ia agalelei mai le Atua. Aleluia. Faamanuia mai le Atua i si o tatou aiga o le tali o Raava. Aleluia. Le fafine na faapea ane i sipai e toalua na o atu e asi le nuu, mo atu e tilotilo se auala e oso ai le nuu e fasioti ia Ieriko. Ae faapea mai Raava, ua matou faalogo i le tala i lo outou Atua ma lo outou nuu. Ua liu suāvai o matou loto, ua le toe i ai se malosi ia te i matou. Faamanuia le Atua i lenei ituaso. Viia le Alii ona o Iesu. Amene ma amene.